beli ditu. Sekala kéné, Luh. Setondéné Ai Aji mai. Inggih. Nyambat, Luh, kéné mémé nah. Keraman itu yang mana dong nih? Inggih, inggih. Truk, mémé kéné dong. Mémé dong. Mémé ya. Mémé ya. Mémé ya. Kénkén nembles lah. Cai lep kemo, mémé nembles. Oh, gitu. Cai sing bani nabrak. Nyan iri sedap nulukang saang, nyan katabrak pelih bener kéto. Pasti selesai nyemak geginan kéto. Kapah-kapah lah ini. Tiang mé, apan mémé suba pragat magarapan di pon. Makejang suba sregep ban mémé. Urusan masuk yén kéto. Mémé, buung gelah ngidih kopi, Mé. Ilang sakit prabun gelah, Mé. Sami, sami. Ilang memang ngidih ubat utama san ilang sakit prabun gelah. Pada apa aturan Ida Déwa Agung Putra? Dadi prajani kéné, Ida. Orang. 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 Anu, Mé. Kéné, Mé. Ubat. Anu, ubat. Anu kéné, anu kéné. Tiang ka ngantén, Mé. Ah, né jang ngantén to nyén? Jang. Aduh, lo, diolah sajan. Do mémé aliang bantuan cruk buka kéto. Tiang kok sing ngantén ngajak lemu ke kéto. Pin pidan panak tiangé apa ya tekané, Mé? Beduda lekad. Ancruk. Awang, ija ancruké medem. Punyan kayuné. Di punyan kayuné, amongkén katos kayuné, jeg urah kén ancruké. Wayah bungut ancruké to. Wanén yén kéto ancruké, Mé. Terpaksa. Sujatiné nyén, Luh. Nah, bedah-bedah moran kén mémé. Ida Déwa Agung Putra, Gustin mémé, Gustin tiang, Mé. Saja, Mé. Cutet kéto gelah kén mémé. Pianak mémé ni Luh Kusuma idih gelah, anggon gelah rabi, Mé. Sumasat mémé ngaturang kawangén ka puri. Sekala kéné. Sing dinané jani juang gelah. Bén dasa lemeng jani ka juang gelah. Sing krana kéto, pang maan matur kena lingsir malu. Kangkang ada nenek ada. Lagi ngomong. Bungut enggang kadutan macelep ati aé to. Cek ngorok cek kéné-kéné ngraos. Bén dasa lemeng, lakar juang gelah. Béh, di bén dasa lemeng kan juang gelah. Bungut enggang, agak sing wék bungut. Sing bungut sih. Bén dasa lemeng ka juang, pang maan matur kena lingsir. Yén perlu, I Aji kal ajak gelah mai ngidih kén mémé, Mé. Nénten kantos sapunika, Cokor I Déwa. Rumasa titiang dados panyeroan. Titiang pacang ngiring. Sapunapi ya kayun Cokor I Déwa? Kéwanten panyeroan duéné sapunapi ngiring, Bos? Ya suba pada itungané patuh jak gelah. Yén sapunika, sapunapi ménanto titiang pacang matur, sajabané ngaturang ring linggih Cokor I Déwa. Loh. Sajeroning dasa lemeng, Luh sing dadi pesu-pesu, masekep jumah metén. Don titiang manjus. Peteng-petengné kayeh. Yén lemahné Luh kayeh, aja truna-trunané. Dot kén Luh, kado gelah mai. Yén parindikané punika sampunang sumandang saya. Bang yang titiang nglaksanayang sananing titah Palungguh Cokor I Déwa. Luh, kéné senah, muntuk malu nah. Bén dasa lemeng gelah mai nah. Inggih, inggih. Mé, kalin gelah malu nah. Durus, durus marga Cokor I Déwa. Cuma jaran mau. Inggih. Ngiring sampun. Mé. Masaré ping dasa, Mé. Ida Déwa Agung Putra ngalih déwék tiangé mai. Tiang ka nganten, Mé. Nganten, Mé. Nah, ngadéng-ngadéng malu makena. Ijo-ijo lakar nganten. Kadi rasa ngaé tangkih béngor Luh sing bisa, Neng. Mé, diapin tiang sing bisa ngaé tangkih béngor, Mé? Ngaé pianak tiang bisa, Mé. Nah, Mé nganten, Mé. Mé nganten, Mé. Nyanan gendang cucu molos, Mé. Merasa kuangan. Selaé gendang tiang cucu, Mémé, to. Nganten, Mé. Nganten. Nah! Gendang ba cang cucu nang 30 nah. Paéngalan cang bangka mampu cucu tawang. Sing, pang ada ajak Mémé dini di pondok. Apa buin, Ida maosang kapining déwék tiangé, Mé. Ida koné wibuhin arta brana. Wibuhin panjak, wibuhin bala. Yéning suba tiang ada di puri koné, Mé. Sakita arep tiang. Apa ja né kenang tiang prasida ada, kayang ka boréh batis ada né ngabang déwék tiangé. Béda sing ja tiang dogén aget, kayang ka Mémé milu aget. Panganggon Méméné maganti ji songkék. Oh, kalung nebih cenik. Batan selaé kélo. Oh, Mé naé diolos, Mé. Nganten, Mé. Nganten, Mé. Nganten. Eh, benengel san ada buangé, ya. Sebanan nagih nganten. Med san ané ngaén rerama dini di pondok, ha? Sing, Mé, tiang nu demen. Duh, Mémé salah tampi, naé Mé nganten, Mé. Né jani béng-béngang kupingé nah. Apa mawinan Mémé sing satinut kapining keneh Luhé lakar dadi rabi kema ka Puri Naga Gombang? Apan Mémé seken nawang. Kénkén bikas Praratu Naga Gombang uling malu kayang jani Luh. Sing taén maseh. Setata marikosa nak Luh jegég. Setata mrebutin gumin timpal. Bin sikné setata amati-mati. Yén jani Luh lakar dadi rabi kema ka puri, nyakit ati Luh ditu ka di puri, Mémé sing luung pules Méméné. Kéwala bin sik jani, dingehang nah. Yén bin manian nyen, Luh ada ngugu, ada ngangguang Luh lakar nganggon somah. Yadiastun lacur ké somah Luhé. Yén suba tresna kapining ukudan Luhé, tresna kapining kelacuran Mémé di pondok. Da mula akuin Mémé mantu to, Bang. Suba pragat Mémé ngraos, Mé. Liu saja raos Méméné. Ring kéné, ring kéto. Yén cara keneh tiangé, Mé. Tiang sing ngenehang né bin pidan. Né kenehang tiang jani. Benehné Mémé bangga ngelah pianak buka pakodan tiang. Putran Sang Nata Ratu né ngarsayang pakodan tiang. Né, panak apa sing dadi petaén jebungut né, eh? Tumudiang dadi Mémé buduh. Widi rauh ubetin Mémé kuri. Bah, duasa ngaéné bepelih né, Nat. Kéwala. Yén nunduk tresnan Mémé mapianak kapining tiang, Mé. Suksma tiang, Mé. Mati nyelakar bakalang tiang. Kéwala di tepengan jani Mémé da salah tampi nah. Setuju? Sing setuju? Nganten. Wéh, Luh, nganten dulu. Sapunapi, Ratu Agung? Napi wénten malih? Bibi. Inggih, titiang. Né jani ada kayun gelah lakar masesanjan kema ka jaba. Nyingakin para panjak gelah di jaba. Lan iringang gelah. Yéning asapunika, iring. Eh, mekas mbok né. Mémé malu. Sapunapi? Yén bener lakar ngayah, wangsit ingetang liané. Do pedidian lakar ngayah. Milah di alih, Bu. Di jaba tengah sing ada sakit dini suba. Tiang ngiring Ida Dwagung. Oh. Ka pura alih sing ada. Udah ngalih ka pura, tiang ngangkat. Pamekas Cokor Déwa. Manut kadi bisamanaé lingsir, Cokor Déwa mangda nyapu driki, bangiang titiang ngiring. Yéning kéto lan bareng-bareng. Inggih. Duh, jelema né jelema. Nah. Puriang. Titiang, titiang. Puriang aturang ayah. Sapunapi? Oh, oh, ini. Oh. Ah, di puaregan nyén nyakan to, Kek? Ih, titiang sané wau. Nyai nyakan? Inggih. Tuh ngudiang kutang jakané di puaregan. Ih, jakti yén kénten banggiang titiang sané mangkin lungsur pamit. Nama ke puaregan ditu ngaturang ayah. Gusti Ngurah, Gusti Ngurah sareng mamarekan sareng titiang. Nah. Ampunang titiang manten aké ngambil karyané. Dadi perak mamunyi buka kéto. Tiang dini ngaturang ayah nak kéngkén né. Ngaturang ayah driki akejep ngambil karya, di merajan akejep pekerjaan sora nungkak. Di merajan puputang banggiang titiang riki. Nah, yén tiang sing milih gaé, di merajan tiang aturang ayah, tiang misadia, wala gaéné dini perak pragatang nah. Nggih, durus. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Ibu Agung. Ratu Déwa Agung Istri, Palungguh Cokor I Déwa sampun mabiang agung sareng titiang. Rasa nyalit manah titiang, Ratu Déwa Agung Istri. Sapunapi atur titiang matur? Sampun mabiang agung, Mama. Patut kadi aturipun I Perak. Sampunang renguanga ipun I Perak buduh. Kemudian putran Sang Ratu mamama. Inggih, raris sapunapi? Pinih becik Cokor I Déwa mabiang ayu sareng titiang, Ratu Déwa Agung. Mabiang ayu becik manis batu. Manis tan pait tan blanjuh. Inggih, biang ayu. Pamekasné mangkin, doning nadaksara biang ayu ngrauhin titiang iriki. Menawi wénten sané pacang baosang biang ring sikian titiang, durusang mabaos. Ratu Déwa Agung Istri, yukti madaging sakadi daging wacana. Wénten biang tangkil ring ajeng, sangkaning wénten jaga aturang biang ring anggan Cokor I Déwa, Ratu Déwa Agung. Parindikan napi puniki, biang? Nunas lugra biangé. Inggih. Sané mangkin Cokor I Déwa ten sampun anom. Sapatutnyané Cokor I Déwa sampun mlajahang angga. Sapasira uning, bénjang pungkur, wénten raris Cokor I Déwa nak ngega. Inggih sané ngega punika anak sugih. Inget malinggih Cokor I Déwa ring porsiné, sampun wénten nak ngaturang rayunan. Yén nak lacur raris ngambil yang rarahang biang ring jaba. Ngambil kekaryan napi Cokor I Déwa ten uning. Sané mangkin, mangdané uning ngambil kekaryan asiki manten, kayun mlajah nyampat nggih. Biang, yéning asapunika sampunang sumenia, ledang majantosan riin, nulus gumanti manah titiang pacang mlajah nyampat. Kayun Cokor I Déwa. Inggih. Sampunang iwang penampen nggih. Nénten, nénten. Durus, durus. Durus, durus. Ratu Agung, Palungguh Cokor I Déwa maraga anom, sané mangkin asapunika kekaryané nyampat, keskes kores, wawanin malih. Wawanin, wawanin, terus, terus, wawanin. Becikang naké makarya raga anom, sampunang kénten. Kok. Wih. Ngamuk. Aéng panak tuwuh ini. Amul-amul ngayah nyampat. Pedesan keneh nyi ya. Rabin Dwagung menot nyi ya. Kadén nyi lulu, melah bani nyampatang, ah. Pedesan. Ais. Déwa. Wénten atur biang ring Cokor I Déwa, mangdané Cokor I Déwa mlajahang angga nyampat kayun kocap. Risampuné kayun, dados sapuniki Cokor I Déwa makta pamargi, sada ngentungang sampet ring arepan biangé. Menawi Cokor I Déwa ten uning, titiang puniki sira, kadén biang Cokor I Déwa, diastune biang Kualon. Titiang sampun tua. Antasé Cokor I Déwa ngajinin titiang nggih. Biang Ayu, ampurayang pisan sikian titiang. Samatra nénten wénten manah titiang pacang purun ring linggih Biang Ayu. Inggih, pacang wawanin titiang mlajah nyampat. Sara lédang kayun Cokor Déwa. Kayun wawanin, kayun tan. Eh, yo. Nang ngudiang-ngudiang né. Dong sing madaya. Kapin ngaba pamineh buka kéné marepé kapin pianak. Nyéné. Okan tedung jagat. Sing patutné kéné Ayu ngaba laksana. Sing pangajahné kéné bang Ayu. Pah. Gaé nyampat. Panyeroan parekan bakal anggon kéné. Kang ngudiang orin ia. Sapunapi? Sing ngelah tetolian. Oh, titiang tan madué tetolian. Mapan putran tedung jagat. Nénten dados ngambil kekaryan nyampat. Sané dados wantahipun panyeroan sapunika Ratu Déwagung. Sané mangkin titiang mabalik matur pitakén ring Cokor I Déwa. Daweg Cokor I Déwa jaga ngambil titiang, sapunapi Cokor I Déwa ngamedalang wacana? Ayu, disubané nyén Ayu dadi rabin gelah. Gelah ngelah putra besik. Malangsang nyén ngajak pianak gelah. Kéngkén ja cara pianak ban nglekadang, patut ajin ia magaé. Kadén asapunika Cokor I Déwa ngamedalang wacana. Risampuné wénten atur titiang, ngaturin putran Cokor I Déwa batak mlajah nyampat. Wih, sada Cokor I Déwa ngorin tiang matolihan kénten. Oh, salah tampi Cokor I Déwa ring titiang. Lebihan betul. Eh, cicing Nyai Putri Sekar Putung. Nyai da mabiang-biang ka wakéné. Waké sing taén ngeblesang pianak pada. Éngkén. Dong dadosan sapuniki. Napi iwang Ida Aji, napi iwang titiang Biang Ayu? Cicing! Nyai da nakonang iwang tekén waké nah. Aji. Yo, ya, tuh, Pak Liu. Né bapa suba ngaé surat. Kasugihan puriné suba kejang penek bapa dini, pang tekena kapen cicingné. Nak kéngkén kena sini menjaga. Yang sing bisa dadi bang nyangket bonge. Sira naonang busa dori. Bejoh anggis. Nggih. Jaga sing bisa babak doleh ni. Pelang menjaga kan? Raja sing ngelah Ajah gaé to raja suba di brangkeng batis amau. Jokang oyang. Mati neneng ini perkara apa né? Baca. Apa kal sandang ngantosang? Tekan mirib kal ngantosang nanang ini pukang-pukang wakil diarep matan mirib. Aji. Sampun sami, sampun. Perak. Titiang. Cai tatas nawang unduk kesugihan Prabu Sigar Petung. Nggih. Né cék malu cék makejang. Dia harus kecék makejang né. Subuh aja sangkane Aji. Coba makejang. Cok. Éra. Titiang. Barang ci parkir. Iya, iya. Dongkrak. Ada ci penambangan ini, nen. Pantes buat megerut ke kéné. Upload ke dasné mara ya. Nah, kapan lagi, eh? Nggih. Kerangkengé alit kena. Ayo, ayo, cicing, apa, apa? Aji, riki dumun. Yén. Ya kelad-kelid, kesugihan suba di tangan. Eh, cara munyin tiangé busan, yén cicing ini nyak neken, prasida idup nanang né. Deh, sing ené kéto, nanang. Iya, tuh sing nak kawin bapa bener, ngudiang idup pengmusuh. Patut. Eh, suba dingeh, Nyai. Hah? Cicing Nyai Putri Sigar Petung. Kadén Nyai disubané Nyai neken suraté né nanang né selamet. Tusing, antiang bin jebos nah. Bin papakan basi, megorok nanang né. Ya, ayo, stop. Enten, nanang né megorok, antek Nyai bakal megorok. Aji. Nah, lo sing tau. Ya, ayo. Gusti, yéning kangkat atur titiang, sampunang ja pademanga jatmanipun. Dumadiang jelema né. Nggih. Uli pidan polon cina mapating né. Wau. Keneh cina bakal angon jena. Nggih, titiang somah. Iya, Ratu. Bakal jangkut enti jelema né. Nggih. Kéné sanah. Napi? Yén ada itungan cina kéto. Nggih. Sekondén ci nyangkut jelema né. Nggih. Nyak ci nyangkut gemel bapané. Gung, tiang gung. Nyak. Gung. Mekat. Nggih. Hah? Mekat. Nggih. Karak cirik. Kal kija laku mablekas. Wah, dong caluh sangeding tunu. Apa kal ada itungang Pak Perak? Puniki, Pak Gusti. Ah! Nang petang waké. Mangkin puniki. Karyan duéné 99% sampun mamargi. Sakéwanten titiang nunas ring Gusti, janjin duéné camaté. Lah, titiang. Musuh nu ada di arep ngatan ciné, dong sing dadi neneng saget nagih dadi camat. Nenggel sekitar ciné dadi camat. Nggih, nggih. Antos malu. Nggih. Ci kalimpuk waké nyén. Ampunang ja galak-galak kéngkén nyén. Dong apa kondén pragatné? Sap malih atugel. Disampuné titiang mangkat dados camat, sampunang doh genaha dinusa genaha titiang. Kalau titiang lah mémé dén aukud kalau tua. Di liburé pangaluan bates nengokin i mémé kénten. Nyényi megemé calon camatné. Men itungan ci dadi camat dija di bungut poné. Wénten camat di bungut pon. Pang nyak liglig bulun camaté. Mekat. Nggih, terima kasih. Ong saja gelah di taman Ngamukajang. Sing mirib paman ngelah pangrasan manusa nang abedik. Yén tiang monto kadi rasa suécan Ida I Aji marep kapining ukudan paman. Dijané mirib tuna. Dijané mirib kuangan paman. Dadi ati paman kapining linggih Ida Anaké Lingsir. Murdan jagat Sigar Petung né jani malinggih di tengahing krangkeng paman. Waké sengguh nyai sing ngelah né madan pangrasan manusa kéto. Kéné nah. Pedasang déngéng kupingé cicing nyai sundel penayang Sigar Petung nyai. Paman. Né madan pangrasa saé Paman Agung mula sing ada lén. Hé, pangrasa kéné. Dong petang bunguté. Dong cangkah cumangkah. Dot né bakal minton I Patih Agung rumasan. Tur maning yén keneh-keneh waké. Kénkén petani busan. Ada wicara kadi jani mula waké ngelah gawéné saja. Kéwala lacuran. Kayang jani sesida banoké misi, apun dadi gaguan waké. Réh nyai pinaka pejatul. Mawinan nyai patut kisih dong waké. Nyai patut matiang waké jani. Bibi, gelah kutang, Bibi. Apa léklék né mai? Keldot mangka mirib nyai, mawinan teka nyi gaya-gaya. Kadén déwéké. Yén dot nyi ngrasang ngecap né madan bagia suka né. Kadén déwéké, waké bakal nampah cicingné. Gusti, yasta sapunapi kawéntenan titiang? Yéning sampun titiang iringang pamargan Ida Déwa Agung Istri, titiang misadia, Gusti. Iya. Jati-jati nyai wirang pramabéla kapining cicingné. Ngetél yéh mata nyi teka mai. Kéné nah. Sepala nyi dot nawang kénkén ulah I Patih Agung ngemangsa cicingné. Nah, tangan. I Werda sing tauneng teka. Ngemis tur maning mantig, ha? Jatiné nak kénkén keneh beliné. Tur maning nyén beli nundén teka mai. Cai matakon kapining waké. Lah, men cai nyén ngorin mai? Waké ngelah keneh, keneh wakéné nundén waké majalan mai. Nak kénkén keneh ci matakon kéto? Mirib engsap ci kén awit kekertan jagat seni. Né madan karang pegaluhan. Sing dadi jelema muani nincap né madan karang kebuten, apa léklék ci mai? Yah, inget cai kén kekertan jagat dini. Né madan karang pegaluhan, karang kebutren. Beneh mawinan kadén déwéké. Sing dadi jelema muani teka mai. Sing dadi. Men cai jelema muani apa luun né? Nak ngudiang badeng cai petané. Yén waké nguasa wasita gumi, dadi raja waké jani, naka nungging, naka nganang, to ngudiang raman cai. Ya, dadi raja cai. Raja waké. Ané nganggon cai raja nyén? Nyén saja pining panjaké ngangkat nganggon waké raja. Saja panjaké ngangkat nganggon raja. Dingeh cai. Ci sing ngawang, to nak suryak setuju artiné to. Agung, eh. Cai madan pangabih linggih, waké masih pangabih linggih. Nunas pabuktian di puri. Yén dot cai lakar dadi raja, adang né madan surat perjanjian cai kelawan né kai nah. Kéwala surat perjanjian nyén sing malakar aji kertas, aji lontar. Sing matulis aji potlot, aji gerip. Mula tatakan panulisé tangkah kai kalawan tangkah cai. Apan paturu maseselek matulis yén buat pusakan cai, to madan surat perjanjian berak. Nah, niki mangkin lawan. Mau petanya jago wakil banget ini ya. Ampun nang nglawan. Gusti numpamiang titiang sakadi macan, Gusti yén rerehang titiang ring buron, aéng Gusti. Kumis Gustiné jempé. Huh, sakéwanten ten nyak masaé, ten nyak mapanduk né lawan Gusti. Pitik bengil kagé lawan Gusti, yén rereh patut napi benehné lawan Gusti. Men apa patut mangsané macan? Gajah, singa, beruang né kénten patutné lawan. Niki mangkin ampun singa, niki mangkin ampun beruang, nika né cocok lawan, nika musuh Gusti ya. Lamis kéné jelema betul. Dados ten lamis. Titiang lamis wit sangkaning Gusti sané ngicén titiang pamargi. Sing antes paké kekeneh ban nyai. Ngemangsa né madan pitik bengil bawéna ngaliangi waké saé. I gajah warak singa. Nyén dadi gajah, nyén dadi warak, nyai, nyai. Niki pinakin titiang warak, Gustin titiang, ah. Kéné lah. Kat kai mongkég mirip nyunjung déwék cainé wreta. Kéngkén mun jatine nyet keneh cainé mirip tepel suba anggon-anggon cainé lan mula diwanén cainé bakal papas waké pang sing balu nyet cainé. Uli makelo mirip cai lakar nandang wirang angka bubuktian cainé. Aneluh Anesti Neranjana mirip né suba jangkep di ukudan cainé. Kéwala buktiang ané madan tetulisané. Tangkah cai kelawan tangkah kai. Jani jalan paturu nulis. Eh, Agung, sing tangkah. Jani jalan paturu nulis. Ne, alu, nak sajan-sajan kalau ne. Ih, mabalik kori cai, temukan. Iya, iya, iya. Suksema titiang Gusti. Yén tan Gusti gelising raos sapunapi penados Ida Déwa Agung Istri. Kasép kuyang titiang tangkil ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Samatra saja gelah sing ada pamrih kapining arta branane dini di Puri Sigar Petung. Yéning saja paman olas, yéning saja paman bakti kapining gelah, bang gelah nyarengin Ida Anaké Lingsir di tengahing kerangkeng. Sampunang Palungguh Cokor Déwa. Sampunang pisan. Titiang sampun rumasa daweg pemahaman sané riyin. Nénten gegega atur titiang antuk Ida Anaké Lingsir. Apa saja lacur gelah paman. Nyakala Ida Yajiné sandang glantingin gelah. Ida lantas malinggih di tengahing kerangkeng. Nénten keni antuk titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa Agung. Pamitang lugra matur sisip aji. Yukti kaselengagan manah titiang. Risampuné ton titiang aji wénten nangis mriki. Ngiring Ida Déwa Agung Istri, sapunapi kawijayan? Ya. Murah sing masih nawang nih. Samatra nénten. Nitih Ida Déwa Agung Lingsir ada di kerangkeng, Rah. Sapunapi? Ida Déwa Agung Lingsir wénten di kerangkeng. Bener. Sangkaning sira, Aji? Tur malih napi iwang Idané? Nang raosan. Né mirip ada nak dot lakar ngingkang puri dini, mené mula tuah gegaén Yai Agung. Agung. Pinih ajeng titiang lungsur ampura banget ring linggih Palungguh Cokor Déwa Agung. Puniki sané angkenang titiang pianak. Boya nyén pianak titiang, Agung. Nang éling-éling anggoné. Aji ngraos puniki sangkaning sisu nggih. Dados nadaksara madewagung tekén putran Ajiné sapunapi puniki? Asapuniki niki Déwa Agung. Rai warsa sané sampun lintang. Daweg gerug jagat, Palungguh Cokor I Déwa. Palungguh Cokor I Déwa kawiaktiané pisan wantah putra saking Suna Buana. Rug jagat drué kagebug antuk Prabu Naga Gombang. Kaon Ida I Aji ring payudan. Kantun Palungguh Cokor I Déwa mayusa tigang sasih. Meled wiakti manah titiang. Mangda kantun nyeleg kadi mangkin, Dwagung. Punika té mawanan iring titiang yan pada angkenang titiang tiang. Men, sané angkenin tiang aji uling pidan. Men, sira puniki? Titiang wantah pangabih linggih ajeng, Palungguh. Pangabih ajin gelah dugi nguni. Duk ditu di Surya Buana. Inggih, duaning nénten prasida antuk titiang jaga mélanin jagat drué, Dwagung, punika té mawanan. Mriki iring titiang. Paman. Tung dadi pisan, Paman. Tung mara jani Paman matur nyén sujatin pupudan gelah. Yén pidan Paman ngraosang, sing kanti aji ada di kerangkeng. Mirib gelah prasida lakar prama béla. Dwagung. Duaning asapuniki wicara sané wénten ring puri, sampunang punika manjangang malih. Iring, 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 tampakin Ida Hyang Aria. Aduh, ya. Suryaning sikian titiang ané mriki. Amprayang pisan titiang. Banget titiang mapinunas ring linggih beli. Duaning beli sampun pawikan ring kawéntenan titiang. Sampunang beli ngutang titiang, Beli Agung. Sira malih pacang nglantingin titiang, Beli. Mas Mirah anggané. Sampunang déwa sumuni. Sakantun beli murip. Beli sing lakar surut-surut, pacang pramabéla mantuk ring ajiné déwa. Mekas. Wicara puniki mangda masingitan. Pang patut antuk beli. Pinunas para putri déwa. Sampunang déwa iwang penampén. Nyengguhang beli tuna tresna. Boya kadi sapunika. Tetujon beli ni sing ada lén. Matilar déwa saking puri riin. Saking singit ngiring ban panyeroan duéné. Ping kalih pangabih. Yéning asapunika kayun beli, titiang dumadi wantah saé. Wénten banget titiang mapinunas. Sampunang beli lali ring Ida Anaké Lingsir sané wénten di tengahing kerangkeng tiang. Sampunang sumuni. Beli jagi mausaha sareng parekan duéné Paman Lingsir. Yéning asapunika mangkin titiang lungsur pamit. Ngiring, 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 Bang. Paman Lingsir. Jengah saja gelah. Yén sing prasida gelah ngwalesang, kéngkén sakit gelah gawéné Agung tan prama suka gelah. Soang sura mrika yadnya ring Semara mahyunilang nikang paramuka. Yan sayuwakti tosing purusa, érangang jengahang pakayuné saking mangkin, kingkinang rincikang winayané pacang walesang pakardinipun I Agung. Nah, kéné. Paman kadén sumba nawang. Mapan ada kabaos pira saktin wong sinunggal. Sayuwakti. Yén patek gelah ngarepin I Agung, sing kéweh asan titiang. Wala, Paman kadén suba nawang, ia ngelah bala wadua, dum awanan, ceratur Paman telah ngalih prakanti. Balané riin punduhang, kémaon paungun titiang. Nah, Lingsir sandang pikayunin mangkin, ring krangkeng Ida magenah, mangda ten séda, tanpa pangan, tanpa kinum, nah Lingsir, mumpung nyaman titiang ngayah ring perantenan, mangda ipun mamandung rayunan, aturang ring anak lingsir. Bener saja, usah énggalan mekadi gangsar, lantur pajalan, Ming. Sang. tumbén jani tiang ngipi dibi sanja. Tiang ngipi ulungin bulan, Mé. Ngipi ulungin bulan? Bener. Loh, ciri apa ya né, Mé? Mémé masih sing kekena benén. Kéwala pang sing terus-terusan kekéné dadi jelék keneh méméné ulian ipian. Keneh méméné? Yén jani mabakti san ka sanggar rasti tiang. Oh, kéto, bener. Yén kéto lan digatiang pajalané, Mé. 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 Nyén né, Mé? Pisaga delod umahé. Men nyén dadi tumbén nepukin tiang? Mémé masih rasana mémé nawang. Rasa sing. Anak lu deh. Titiang kéwanten Gusti pangabih linggih irika ring. Yé, kena ja ben lo nu nginget. Adi penyodini dija né? Iriki ring padukuhan Mayasari, Gusti. Bena ngelah pakubon? Wénten, kéwanten. Sedeng luung. Bapa ngiring pamargan Ida Dwagung Istri, sesuunan nang iluh masih. Mangkin ring dija Ida magenah? Di batan kayu ngoyong-ngoyong malu. Yén kéto durusang benak, Gusti. Sandang becik pisan panyeroan Palungguh Cokor Déwa daweg ring puri. Lan panyeroan di puri. Sayuwakti, Déwa. Panyeroanipun. Inggih. Gusti. Dados titiang bingung niki, Gusti, paling titiang niki, Gusti. Nang melang ledang, nggih. Dados pateng nak niki sareng Ida Dwagung Istri. Mé, Mé, aduh, Mé. Pipi nang kéngkén, Pipi. Ngudiang patut dadi muan tiangé, Mé. Wéna. Dadi jelék pesan sebeng méméné, Mé. Kéngkén, Mé. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Nggih. Sing ja mémé gelem, Mé. Ngudiang buduh tiang Dwagung Istriang mémé. Tiang né Luh Kesuma, pianak mémé. Né ajak mémé sesaé dini di pondok. Tiang Luh Kesuma, Mé, tiang sing nrima. Nénten mapisalah titiang ring Cokor I Déwa. Duaning saking alit Cokor I Déwa angkenin titiang pianak titiang antuk marupa. Jatiné? Maka sujatiné. Menawi ta Gusti kantun éling ring pepamit titiang duké riin saking. Uling mara kacunduk bapa kalawan Iluh dot nakonang. Tanpa pamit dadi Iluh uling di puri nyén ajak. Luk sekel di keneh, nyén ada ajak pedih, nyén ada jepetang kudang luar. Yén mungguing kaledangan Ida Anaké Lingsir irika ring puri nénten prasida antuk titiang pacang ampun. Duké punika, Gusti. Kawéntenan irika ring puri. Titiang kémanten. Duaning Ida Anaké Lingsir lunga nureksain panjang. Kasarengin antuk pangabih linggih sami, Gusti. Wantah titiang manten ngiring Ida Dwagung Hyang sané kantun abot duké punika. Kasuén-suén raris suéca kawitin. Di gelis mas naké alit. Tan suéca aturang titiang, Gusti. Risampuné naké alit mas. Ida Dwagung Hyang palangga, Gusti. Tempat titiangé, Gusti, panyeroan. Manah titiang. Yéning kantun titiang wénten ring puri. Uningin raris kawéntené ring puri, Ida Dwagung Hyang sampun palangga. Sinah kakrangkéng titiang kadanda pati, Gusti. Punika mawinan malaib laba titiang saking. sampun iring kabenengan. Tan rumasa ring liman titiang puniki madaging dahat. Malipetan titiang malih tangkil ka puri, tan purun titiang, Gusti. Sajabaning titiang nglanturang pajalan. Ring dija ja kenjel buka titiang, irika titiang pacang mrana. Raris neked ring Mayasari. Ida anaké alit sineb titiang mangda nénten wénten namun. Semalihné Gusti, Ida masih matonan kembar. Mémé, ulian jerih keneh kena ka dana pati, sing marasa kén lima misi anak alit. Kadi sapunika kawéntenan Cokor I Déwa. Duaning sangkaning titiang masang Cokor I Déwa masemeton. Mangkin titiang ngaturang urip. Sara ledang Cokor I Déwa, pada mangkin titiang durusang, titiang durusang. Subaktin luhé uli pidan, kanti nyeleg amoné anak alit, satmaka suba urip madan kantun. Disubané tiang ningang kéngkén raos mémé. Engsek saja tangkah tiang, Mé. Kemudian dadi mémé nyerahang urip kapin déwék tiang. Yén dipun-dipuné kadi rasa pangobaktin méméné, kapining tiang, kapin puriné dijani. Apa menaké tiang wantah? Kadi rasa urip tiang serang tiang kapining mémé. Ngrasa nyukuangan, Mé. Cokor I Déwa sampun ngaksamayang titiang. Suksma. Né mangkin durusang tampengin, tampengin. Ayo, Ati Déwa Agung. Duaning ampun jangkep Palungguh Cokor I Déwa ring Ida Yani. Tampeken, tampeken, iya. Ratu Agung. Duang asa tiban makelon I Déwa pasah kelawan Ida. Né mirip suba pituduh Ida Sang Hyang Pramakawi Ati. Prasida makacunduk ngajak ragané déwané. Kéwala. Lancaran saja I Déwa ngelah semeton buka pangkodan. Makada dini di pondok ngajak i mémé. Lén kelawaning I Déwa Adi. I Déwa di puri. I Déwa wibuhin arta brana. Sakitar rep I Déwa apané kenehang I Déwa prasida ada. Yén mangdini di puri di pondok. Makendul ten ngajak i mémé. Sampunang, Cokor I Déwa maosang sapunika. Matur, matur, uning ayah. Kéto matur, Bapak Adi. Nénten mapisalah yukti titiang. Wénten labuh baos mokyah sapunika ring sikian titiang. Duaning mokta ring pawikan ring kawéntenan titiang irika ring Puri Sigar Petung, Agung. Kemudian I Déwa ngraos buka kéto. Kéngkén di puri. Pamekas Ida anaké lingsir yaji kénak kadi. Kénak Ida yaji. Nang tagarang I Déwa matur kapining mok. Bang prasida mok. Ampurayang titiang. Suéca gumanti Ida yaji ngrorohang titiang biang kuala. Kéwanten mawali. Né mangkin Ida anaké lingsir yaji magenah ring tengahing krangkéng, Bang. Yaji di krangkéng. Tan prasida aduk titiang melah déwék. Né, yaji di krangkéng. Wit sangkané ngatur gelah. Né jani Ida Magung gelah nilar pondok aksamang gelah mé gelah pelih mé. Nénten sandang Cokor I Déwa sumun ring pamargin semeton duéné. Duaning titiang emban saking alit, titiang uning. Yadiastun Ida maraga istri, kéwanten pamargin Ida kadi nak lanang. Napi malih né mangkin ajung Cokor I Déwa magenah ring kerangkèng. Yén kamanah antuk titiang dua, sinah semeton duéné ngungsi Puri Sigar Petung, pacang mabéla ring ajung Cokor I Déwa. Ka puri, Mi. Men yén saja jani Ida ka puri, kudiang jani Ida maraga istri? Kéné san Bendung. Jalan jengahang kenehé. Ras titiang beneh Ida di sanggah. Sida slamet pamargin Ida, yén kéto kénkén. Yén kéto jalan anding canang, jaga malu lan, Mé lan. Iring aja. Ten wénten sira, wéh. Mata tangis anak lingsir ngrayu nang amat. Kaluwén kasatan. Ida sing mrayun tiang men. Kalih piring. Cai nunas. Si nunas nasiné. Masisa yén bang cicing, dia cicingé bang. Oh, pedalem, yén bang cicing pedalem. Ada neci dadi cicing ama. Cang. Tugas paman nyemak nasi di peranten ada nepukin. Cang. Yén wénten ada kodong purun iki, Cang. Cekat. Kénkén carané ka bibil nih. Rah. Suba uli tuni murah dini. Oh, nénten, titiang wau, permaning titiang kadung mabligbagan sareng parekan duéné makakalih, I Gangsar miwah I Gingsir. Oh, mareraosan. Inggih. Kadén mok ngurah magaé buin dini. Oh, nénten. Rah, uli dinané jani. Suud ngurah nyemak gaéné kasar-kasar nah, Rah nah. Dados sapunika? Anu, pedalem, Mbok, liman ngurah usak nyanan, Rah. Usan titiang makarya wit mangkin. Bener. Inggih. Titiang nyumayang pesan buat keledahan Mboké. Icénin titiang galah kadi sapuniki. Rauh puniki wénten napi? Kéné, Rah. Adané nyomot mai teka nengokin ngurah. Sangkané ada bakal raosang Mbok tekén déwék ngurahé, Rah. Indik napi nang durus raosang? Kéné, dugasé Mbok nu di bajang. Sing ngoyong Mbok di Karang Kepatihan, Rah. Nggih. Sesai ja ngurah melali kemu. Sapuniki. Riantukan titiang marasa masemeton sareng Mbok. Punika mahawanan kadi titiang ten wénten manah kimud utawi lek sareng-sareng malancaran sareng Mbok. Marasa manyama. Nggih. Nah, dugasé to sing inget ngurah, ha? Sebilang ngurah kemu, Mbok rasa lek nolih ngurah. Juari asledetan, sledet Mboké ngancel beken ngurah. Ngurah sing ngerti kén artin sledet Mboké to, Rah. Dados durung kamanah antuk titiang. Nang galang-galang ngraos. Mangda patut antuk titiang nampénin. Nah, kéné nah, Rah nah. Nah, sapunapi? Yén ngurah sing ngerti tekén isin raos Mboké to, sujatiné kéné, Rah. Rasa sing sida ban Mbok bakal nanang keneh Mboké nénénan. Mbok anu, Mbok nak demen ajak ngurah, Rah. Sapunapi? Mbok boya sampun marabian. Tur maning dados rabi di puri. Dados ngarsang titiang malih. Mirib ja ngurah sing nawang. Rabin Mboké to kadén lingsir. Buéné né jani suba makrangkéng. Cutet Mbok ngidih tekénin ngurah. Yén nyak ngurah ngisinin keneh Mboké, nampingin linggih Mboké dini. Ngurah ba ngisi guminé di Sekar Petung. Ngurah dadi raja, mbok dadi prameswari, kéngkén. Nyak urah. Sandang becik pisan. Tan ja mbok manten madrebé pakayun kadi sapunika. Titiang taler dot sareng mbok. Wénten titiang mamarekan riki di Sigar Petung. Gumanti ngantosang balun mbok. Bin pidan ja mbok balu. Rikala ditu titiang ngantén ngajak mbok. Sajan to ras nguraé, Rah. Ngurah. Né marena cerik dueg. Idup pacepok da sengsaranga déwéké. Cutet né jani. Jalan ka puri madabdaban. Yén suba kén suba keneh nguraé bakal dadi kurenan mboké. Da runguanga rabin mboké né tua di kerangkeng. Kadi sapunika, mangda nénten kasépan, ngiring, Mbok. Jalan ka puri lan mai, Tara. Napi Ratu Agung Istri? Titiang. Suud Ratu Agung Istri kapining tiang. Ih, sapunapi antuk titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa? Iraga suba ada dini di tengahing alas. Loh, kéto jabetnya. Dados titiang matur kénten. Sing sandang bibi jejeg lah ngelugra bibi. Sakéwanten ampura titiang Ratu Agung Istri. Ah, Luh. Men kéngkén rasané jani keneh Luhé. Disubané raga ada dini di pondok pamekas ngajak Yai Mémé. Mula monggo. Men kéngkén? Yén tiang montot disayang Ni Mémé marep kapining iraga ngajak dadua. Ah? Depang tadi keneh tiang. Rasa sing sida tiang lakar mapasahan, Mbok. Patuh ya, Mbok, kéto masih ngrasan. Pamekas né jani. Pang ngelah masih iraga timpal. Pang ada ajak gegonjakan di kuda kéngkéné. Pang nawang pisan. Ah, lan lali lan. Lan, Mbok. Bar. 20 lemeng ilo merag-meragang to. Kangen ring Palungguh Cokor. Inget kén gelah. Inggih. Nu méméné nyening indikang masih. Dong timpalné to. Timpalné to. Oh. Cara lilin ya. Kéngkén jani. Kéngkén. Pang demen ya. Rayu to. Gendingin to, gendingin. Bilang cang nulis, tek, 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 tangkah. Tangkahné di tengah, tek, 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 tek. Makejang. Antek, Dul. Luh mai ja malu pokén beli. Bes jenik mah, bes jenik mah. Beli rindu. Tekén ragan ati. Lemah peteng merawati mata ada dudut yang paling ingat tekén subaya. Pak Kuno sang ngene kan. Isi dadat rudut. Cara bikul. Gending apa? Gending baru. Gending baru. Kén to. Rerehang beli. Bah, cenik aduh. Dok cenik aduh. Denang, denang, denang. Rerehang beli ring segara. Adi sekadi tirta sanjiwani. Anggén beli manyiratin anggén beli. Ritatkala rasa sepi nyalimuti. Rerehang satia manimpali.